שלום וברכה, א גוטן זונטאג הייליגע אידישע קינדער, זעמער דא מיט א update פאר אידישע ווינקל. אונז האלט מיר שוין דא כמעט א וואך, מען האלט שוין דא כמעט נאך די שבעת ימי המשתה פון ווען דער געוועזענער פרעזידענט טראמפ און אוהב ישראל איז ערוויילט געווארן פאר פרעזידענט, ווער האט זיך דאס געגלייבט? יא, מען האט געהאט געשמועסט א טאג פארדעם ס'איז fifty fifty, אבער ווער האט זיך דאס געגלייבט? ווער האט זיך טאקע געגלייבט ער גייט צוריק קומען? מען האט געזאגט יא איך בין זיכער ער גייט צוריק קומען, but טיף אין הארצן זייער אסאך מענטשן האבן נישט געגלייבט ער גייט צוריק קומען. נאך אלעם איז די דעמאקראטישע מאשין א ריזיגע מאשין, און קאמאלע העריס האט אויסגעגעבן איבער א ביליאן דאלער מיט א בית, נישט מיט קיין מ', מיט א בית, איבער א ביליאן דאלער צו קענען defeat ן טראמפ, און נישט נאר האט טראמפ איר defeated, נאר ער האט צוגענומען סענאט זיצן, און 80 פערסענט אז ער גייט האבן די קאנגרעס. הערט עטס וואס דא גייט פאר? okay, האט ער עס געהאט אין 16 אויכעט, האט ער אויכעט געהאט אלע דריי chambers, but יעצט האט מען זיך דאך נישט גערעכנט אויף דעם. איך האב עס געזאגט ביי די פריערדיגע ווידיאו אויכעט. איינער לאכט זיך יעצט אונטער אזא גוטס אז ס'לאזט זיך נישט גלייבן. ער איז ארויסגעקומען, ס'איז געווען דאנערשטאג מיין איך, איז ער ארויסגעקומען אדרעסירן די מצב, און מ'האט געזען די שמייכל אויף ביידען'ס פנים, ער איז צוריק געווארן יונגער מיט אפאר הונדרעט יאר, און קען זיין דעמאלטס האבן די דעמאקראטן געטראכט, פארוואס האבן מיר אים פארוואס האבן מיר אונז אים נישט אויפגענומען יא צו זיין די nominee, ער האט אויסגעזען מונטער, ער האט געזען אז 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 העריס האט פארלוירן, טאקע פארדעם מסתמא וויבאלד מ'האט דאך אים ארויסגערוקט פון די race, פארשטייט זיך אז ער האט עס נישט געזאגט אפן און גראב. אבער אונז זעמער אלע מענטשן מיט א jelly אין קאפ וואס רופט זיך א מח, און אונז פארשטייען מיר וואס ס'גייט פאר. so לאמיר גיין דא. אויפשטעלן administration. טראמפ האט נאך 3 חדשים אויפצושטעלן זיין administration. און administration, אויפשטעלן א קאבינעט מיט אלעס, איז גארנישט אזוי גרינג. מ'רעדט דא פון שווערע טויזענטע ארבעטערס. פאר דעם נעמט מען אויף א transition team. א transition team איז א וויכטיגע וויכטיגע זאך. זייער א וויכטיגע זאך. און איך האב געמיינט אייביג, איך בין געווען א יונגער, האב איך געמיינט, וואס דארף מען א transition team? מען נעמט אויף דעם, מען נעמט אויף יענעם. אין 16 האט מען אויפגענומען קריס קריסטי אלס א transition team. און סתם אגב, אין 2016 האט קריס קריסטי, דאס איז דער געוועזענער גאווערנער פון ניו דזשערסי, וואס זאגט אז ער האט נישט געבלאקט די bridge. סתם אגב, איך בין געזיצן דעמאלטס פאר 6 שעה דארטן, so איך ווייס נישט ווער עס האט עס געבלאקט. ווער עס האט עס געבלאקט דארף מען איבערלייגן און אריגען אזעלכע פאר פראקעס אזוי זיי פליען. בקיצור המעשה. so קריסטי איז געשטעלט געווארן דורך די טראמפ team אנצופירן מיט די transition team אין 2016. קושנער, דאס איז טראמפ'ס איידעם וואס האט געשפילט א ריזיגע ראלע אין זיין פריערדיגע אדמיניסטראציע, ער האט געהאט געזאגט אז די יעצטיגע administration גייט ער נישט צוריקקומען, ער איז נישט געווען involved אין די קאמפיין אויך נישט, so קריסטי האט מען געגעבן די דזשאב ווייל קושנער האט זייער נישט געוואלט אז ער זאל באקומען א געהעריגע דזשאב אין די קאבינעט, וויבאלד קושנער האט איינגעזעצט, נישט קושנער, קריסטי האט איינגעזעצט זיין טאטע. קריסטי איז געווען prosecutor דעמאלטס אין ניו דזשערסי, און קושנער'ס טאטע איז געזיצן אין תפיסה, און קריסטי האט אים איינגעזעצט. נישט נאר האט אים קריסטי איינגעזעצט, נאר קריסטי האט געמאכט א גאנצע פאמפע דערפון, אזוי ווי ס'איז ביי יענע, אזוי ווי ס'גייט צו ביי די attorney generals און ביי די, נישט ביי די, יא ביי די attorney generals פון די שטעט, אז זיי מאכן עס מיט פאמפע. דאס האט ער געטון מיט קריסטי'ס טאטע. נישט מיט קריסטי, מיט קושנער'ס טאטע. so, קושנער האט נישט געוואלט ער זאל באקומען א דזשאב, האט מען אים צוגעווארפן די דזשאב. טראמפ האט אים למעשה עפעס געדארפט געבן, וויבאלד ער איז למעשה געווען דער ערשטער סענעטער. ערשטע? נישט סענעטער, דער צווייטע וואס איז ארויסגעגאנגען פון די race, און ער איז אריינגעקומען, איך געדענק נאך דעמאלטס, איך האב געזען אזוי ווי מען האט געקוקט דעמאלטס, טראמפ איז ארויסגעקומען צו א רעדע, און מען זעט קריסטי שטייט אין back, ס'איז געווען א שאק, ס'האט געגעבן א מורא'דיגע boost פאר די טראמפ קאמפיין אין 16, און ער האט למעשה געמוזט עפעס געבן פאר קריסטי. so די transition team איז א ריזיגע אפעראציע, מען רעדט דא פון טויזענטער טויזענטער ארבעטערס, מען רעדט דא פון וויכטיגע דזשאבס, מען דארף איבערגיין הונדערטער דאקומענטן. פארשטייט זיך background checks פון יעדעם איינער וואס קען אריינקומען, טוישן אין די State Department, אין די White House, מען רעדט דא פון די White House מיינט מען נישט plain די בילדינג דארטן, ס'דא בנינים ארום ווי ס'איז ארבעטערס, מען רעדט פון טויזענטער טויזענטער מענטשן, א transition team איז זייער א שטארקע זאך, ווער ס'איז יעצט אונטער די transition team, איך מיין אז דאן דזשוניער, איך געדענק נישט אויסווייניג, כאפטס מיר נישט ביים ווארט. באט ס'איז ארויסגעקומען א באריכט אין א ארץ ישראל'דיגע צייטונג אז קושנער איז צוריק, קושנער גייט זיין צוריק, כאטש וואס ער האט געזאגט אז ער נישט ער גייט ארויס פון פאליטיקס ער איז פארטיג, מ'האט אים פיין געצאפט די בלוט לעצטע מאל, מ'האט אים אסאך נאכגעקוקט, ער איז דא צו מאכן געלט, און זאגטס נישט פאר קיינעם, ער האט געמאכט געלט, סאודי אראביע, ס'טוט זיך, בקיצור, so מען זאגט אז ער איז דא צוריק, אזוי זאגט די מדינת ישראל צייטונג, אז ער קומט פעסט צוריק און ער גייט behind the scenes גייט ער advise ן זיין שווער, פארשטייט זיך טראמפ האט אויכעט געזאגט אז ער גייט נישט געבן פאר זיינע קינדער יעצט קיין position, די פריערדיגע מאל האבן זיינע קינדער געהאט אפיציעלע positions, דאס מיינט איוואנקע טראמפ מיט דזשערעד, יעצט זעט נישט אויס אז ס'גייט זיין אזוי, יעצט זעט אויס זיי גייען אים העלפן but נישט האבן א אפיציעלע position. טראמפ קען דאך למעשה אפמאכן פאר וועם ער וויל עפעס געבן פריוואטע אינפארמאציע פאר וועם נישט, so אויב ער decide ט צו געבן פאר קושנער private information קען קיינער גארנישט טון, ער איז די פרעזידענט. בקיצור המעשה, טראמפ האט היינט ארויסגעשיקט א אינטערעסאנטע טוויט, ס'איז געווען נעכטן אדער היינט, האט ער געזאגט דארטן, ווייל ס'איז געווען שפעקולאציעס אז אנטשולדיגט די פייער דא מאכט מיר אביסל, ס'קומט מיט די שטויב, ס'איז געווען שפעקולאציעס אז ניקי העילי און וויאזוי הייסט דער אנדערער, ניקי העילי און מייק פאמפעיא, מייק פאמפעיא איז געווען זיין געוועזענע סי איי עי דירעקטאר, נאכדעם האט ער אים אויפגענומען פאר Secretary of State. ס'האט געהייסן אז ניקי העילי און מייק פאמפעיא גייען באקומען מעגליך א position, מ'האט אנגעהויבן צו שמועסן, ניקי העילי איז זיין געוועזענע opponent, און זיין געוועזענע opponent וואס האט געזאגט גאר גאר שארפע ווערטער אויף טראמפ, זי האט געזאגט אז זי גייט בשום אופן נישט קענען שטיצן טראמפ, האט נישט גענומען לאנג און זי איז צוריק דא, זייער שנעל האט עס גענומען, זי האט געזען זי מאכט עס נישט, האט זי אויסגעדרייט דעם דאשיק, כ'ווייס נישט צו זי האט א דאשיק, אבער בקיצור, לסבר את האוזן. so ס'איז געווען שפעקולאציעס הין און צוריק, טראמפ איז ארויסגעקומען קלאר מיט א message און געזאגט מייק פאמפעיא און ניקי העילי גייען נישט באקומען קיין position אין די יעצטיגע administration. מייק פאמפעיא האט זיך אויך עפעס פארזינדיגט, עפעס האט ער גערעדט, ער האט בארעכטיגט דאס וואס דזשעק סמיט וואס מ'האט אויפגענומען די ספעציעלע prosecutor וואס מעריק גארלענד האט אויפגענומען, האט ער געזאגט אז ער איז בארעכטיגט צו טון וואס ער האט געטון ביי מאר-א-לאגא. so זעט אויס קען זיין דאס האט געברענגט די trigger אז מ'זאל אים נישט וועלן נעמען. בשעת ער איז געווען פאר טראמפ דארטן אין די White House איז געווען מורא'דיג לאיאל צו טראמפ. so דאס איז די נייעס. גיימיר אריבער א רגע צו די סענאט. די סענאט האבן זיי שוין געווינען. זיי האבן 52 זיצן בשעת די דעמאקראטן האבן 47 זיצן. כ'מיין עס איז נאך דא איינס וואס דארף אנטשיטן ווערן, כ'ווייס נישט, כ'מיין אזוי, כאפטס מיר נישט ביים ווארט. און אויכעט, ס'איז געווען דארטן אין אריזאנע איז געלאפן קערי לעיק, זי איז א גאנץ א קלוגע פרוי, א באקאנטע פיגור, און זי איז געווען א גרויסע מידיע פיגור. יארן צוריק פלעגט זי זיין אזא שטיקל אבאמא שטיצער, שפעטער איז זי געווארן גאר א שטארקע טראמפ שטיצער. און ממש טראמפ, מער טראמפער פון טראמפ. זי האט געלאפן פאר governor פון אריזאנע מיט עטליכע יאר צוריק, ס'איז געווען אין 2022, זי האט פארלוירן, זי טענה'ט אז מ'האט איר געגנב'עט די וואלן, יעצט איז זי נאכאמאל געלאפן, און ס'האט אויסגעזען ווי זי גייט עס מאכן, אבער למעשה האט איר קעגנער, דער דעמאקראט, ארויסגערוקט א זיג, און ער גייט געווינען מיט אפשר א פראצענט, לויט Decision Desk. Decision Desk האט נעכטן ביינאכט געזאגט, ארויסגעקומען קלאר, אז קערי לעיק האט פארלוירן. קערי לעיק איז געלאפן אויף די, ס'איז געווען א פרישע position, קיינער איז נישט געווען קיין incumbent, נישט די דעמאקראטן נישט די רעפאבליקן, ס'איז געווען דעמאלטס קריסטע סינעמא איז געווען א דעמאקראט, זי איז שפעטער געווארן independent, און זי האט פארלוירן צו די primary צו א אנדערע דעמאקראט, דאס מיינט אז זי איז נישט געלאפן, so איז עס געווען א אפענע seat וואס ס'איז נישט געווען קיין incumbent צווישן די צוויי. פארשטייט זיך ס'האט זיך שוין אנגעהויבן אויכעט יעצט רידערייען צו ס'איז געווען fraud צו נישט, אסאך וואס ווילן אז זי זאל געווינען שרייען אזוי, אבער דערווייל ווייס איך נישט צו ס'איז דא proof אויף דעם, ביז דערווייל. איז איר קעגנער דערקלערט געווארן דער זיגער. יעצט לאמיר גיין צו electoral colleges. אלע נייעס אגענטורן האבן שוין גערופן די לעצטע צוויי states נעכטן, דאס מיינט אריזאנע און נעוואדע. אין אנדערע ווערטער האט טראמפ געווינען אלע זיבן swing states. נאכאמאל, אלע זיבן swing states. מען האט געטראכט fifty fifty, אנדערע האבן געטראכט זיכער קען טראמפ נישט געווינען, ווי האט דזשעימס קארוויל געזאגט? ס'קען נישט זיין ער גייט געווינען. דזשעימס קארוויל איז געווען דער וואס האט ארויפגעברענגט ביל קלינטאן אויפן ארענע, ער האט געפירט זיין קאמפיין, און ער איז א מורא'דיגע סטראטעגיסט ביי די דעמאקראטן, ער איז שוין גאנץ אלט היינט, אבער ער איז געווען דער וואס האט געמאכט די ביל קלינטאן זיג. ער האט געזאגט אפאר טעג צוריק אז זיכער גייט ער נישט געווינען, טראמפ. אמעריקע קען נישט elect ן אזא מענטש. דא שטיימער, 312 electorals, און וויפיל האט וויפיל האט נאר ניקי העילי? לאמיר געבן א קוק, ווארט, נישט ניקי העילי, העריס? הער צו אונז זעמער דאך נאטירליך, so עס פאלט אריין א טעות, דאך איז א טעות. וויפיל האט העריס? העריס האט 226. דאס מיינט אז נעכטן האבן די חברה דערקלערט נעוואדע מיט אריזאנע פאר טראמפ. so יא, דא איז ווי מיר שטייען מיר יעצט, און לב מלכים ושרים ביד השם, די אייבערשטער העלפן פרעזידענט טראמפ זאל מיטן באשעפער'ס הילף אונז פירן אויף גוטע וועגן, פירן אמעריקע אויף גוטע וועגן, און מען זאל האבן אלעס גוטס, האטס מיר און זייטס מיר, הצלחה רבה מיינע פריינט.